Чӑваш Республикин информаци политикин министрӗ те шкулта вӗреннӗ чухне шкул хаҫатӗнче пичетленнӗ иккен. Кун пирки унран ҫамрӑк журналистсем «Школа пресс» конкурсра ыйтса пӗлчӗҫ. 14-мӗш хут иртекен шкул хаҫачӗсен конкурсӗ ҫулсерен анлӑланса пырать. Кӑҫал конкурса Чӑваш Ен, Тутарстан, Саратов, Пермь, Удмурт ачисем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Шкулсенчи журналистсемпе танах ҫамрӑксен пресс-клубӗсем те, аслӑ шкулсемпе училищӗсем те хӑйсен ӗҫӗсене тӑратаҫҫӗ. Программа та ҫулсерен анлӑланса пырать. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисемпе журналистсем ҫырма, хаҫат калӑплама ҫеҫ мар, видеокӑларӑмсем ӳкерме те вӗрентрӗҫ. Жюри конкурса килекен ӗҫсен пахалӑхӗ ӳснине те палӑртать. Уйрӑмах калӑплав енӗпе. Республикӑри ялсенчи хаҫатсем пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ ку енӗпе. Экологи, лидер енӗсене аталантарасси, экзаменсене хатӗрленесси, наркотиксемпе снюссенчен сыхланасси. Ачасене кӑсӑклантаракан ыйтусем шкул хаҫачӗсенче вырӑн тупаҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрне вӗсем кунта иртнӗ мастер-классенче уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Калӑпӑр, ҫӗр ҫинче роботсем нумайланса кайсан ҫынсем мӗн ӗҫлени кӑсӑклантарчӗ ҫамрӑк корреспондентсенчен пӗрне. Ҫын ӑс-тӑнне, ӑсталӑхне нихӑҫан та компьютер улӑштараймӗ. Пирӗн профессире вара тишкерме пӗлни чи паха ен, палӑртрӗҫ аслӑ ӗҫтешӗсем. Паян журналистӑн ӳкерме те, ҫырма та пӗлмелле. Информаци тытӑмӗнчи улшӑнусене республикӑри журналистсем шкул хаҫачӗсен редколлегийӗсемпе сӳтсе яврӗҫ. Вӗсем пӗр чӗлхепе калаҫма пултараҫҫӗ. Пурин те пӗр тӗллев-ҫке – вулакан тата куракан йышне хушасси, сӑмах витӗмне ӳстересси. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Мария Шоклева, Игорь Зверев.